أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وسلم مسار الإخوة الكرام والأخوات بعد مبونياري ولو كيكوندا أني مسكوندا المجلس المدرسة تعلم الفقه كفولا دونك سنول hani sa imbe tambindiro kala الدرس الثامن ولا دا سينجاو كابونا نفيكيو كتابو باكونو من كتاب موتين الأقدري لا ولا داتي mbe wulla da men ako fasilun fatan fansi munyinti fin nifas abe kumala wulu yelo kitole la nim muso jidita ala jido kola aka yelo menje wo yelo nyinna kitolu abe nadu na wolle kono ako ye won nifasu wulu yelo la kitolu de kal haidi abokole yilisi yelo la kitolu be nyamen fi mani ihin ala baliri fengoluto yilisi yelo aye bali kuolu menu la ni be yilisi yelo kono ibuka kuolu meni keno ni muso wuluta jannala yelo be lola abuka kuolle keno woto bawon tambira yiliso ka mo bali menu la walem ka alqur'ane kamil musika wulu yelo fana wonya katawafu kabala wulu yelo fana wonya ite futuo keno la ni ke wulu yelo fana wonya ite salo kela wulu yelo fana wonya ite sunno la ni wulu ta fana ite sunno la fojan ni yelo be kuntula walati nay kumo kunto sudandi akoy qal haid ala kito bokole ko yiliso la kito be nyamen fi man ihin yiliso e bal kuwo kula isalo wulu yelo fana ye bal wolela barsayin ila mudda wulu yelo la mudda ani yiriso la mudda wol fatata akoy wa aksaruhu wulu yelo atela wato afemba wulu yelo ala wato femba situna yawman tilta worolem ala maximum tilta woroleti ni muso jidita jannin tilta woro e si karifula nala farla yel nala wulu yelo man kuntu ate sunna ate salila ana kemate denna yefutoke akamunta ko jannin tilta woro abe interdirine ite misilme muso ni la wulu yelo man kuntu kuwoku yilsi yelo ye bali ala kayke imanya nay dodo kela fo tilta woro e si nin tilta woro sita hani sae ni yelo mallo wotembo silang ibota wulu yelo kito kono le idunta kiti kotenne kono wolem nyinti koy man kendea inyanta munekela kaborol wali kabortiol wali imma loptano lem imma morol lem imma ibetala dami fa ija an qata addamu ni muso jidita ala yilsi ala wulu yelo kuntuta kabla hajan nin tilta woro be sila walau hannin ayatara musola yelo kuntuta fi yawmil wiladati ala jidilungo fangole muso jidita bi fangala yelo kuntuta anyanta munekela akta salati anyanta balokula kon ala domandingo abokole ko yiriso yate mantarala ni muso wuluta nala yelo lota doron anyanta balokula asi sali asi sun asi alabatu kuolu beke hana kema anasi nyoje no futuola namanke lonnalu ye nyita ko ni muso wuluta no kando mento kewsi sabar ani muso kana kafu nyim masila nya kamala ko yelo kantana sayin kamuru ni yelo kunduta muso ye wulu tilidan tandoro yelo ye kuntu ninke wana kafta yelo si sayin kamuru no akan tariya bari haram kute jesila ni yelo kunduta dro muso babalo kula akarsali akarsu walati na ko yeko akta salati asabalo ku wa sallati asisalide woto jang kaba kuwo be jang mandinka musolu ikamo e dolula ni muso wuluta jannin tiltan nana buka sali nte malon kitabu sifa jumal leyof bantene maji safefen kono tiltan nani
tili ya tete je kafo ko ni wuluta janni nyin til tannano itete salila hani jannin tili tawworo ni yelo man kuntu ite salila ite sunna banni yelo kuntuta hani wululungo inyante balo kulale yesali yesun amunta salibaliya yam fokete man nin ayatara yelo le man kuntu barika misilme muso dolije muso ye wulu ite lamiro to jannin til tannani ni wuluta e manyanna salila e manyanna sunna kitabu mo fode imanyanna salla imanyanna sunna nin ayatara yelo le mallo bari yelo no lo tadro nyante balo kula le yesali yesu ni si sunno kuma na mengi bali wulu yelo no kuntuta dorong inyante balo kula yesun yesali nin sungo jamano lem akamunta sungo data ye salo farla yatima nin farla sungo lem lo juro man taraje mengi balala a farla yatima fa ija adaha ni muso la wulu yelo kuntuta yelo nata sayin kan muru aka fa ija awadaha ni yelo nata na sayin kan muru ate muso kan wala koto fa ija awadaha adam ni yelo sayin kan murta nan ite muso kan ala kunto kola fa in kana ni yelo la muru nan ite kan naketa bainahuma yelo la kunto anala muru ikan kamsa asara yawman tili tan ani lulu kontoti fa aksara walla men siyata tili tan ani lulu kontoti ha isalon ko kana asaniya yele fulandango me yaje waketa haidan yilsi yelolete ala fita mune folate muso felen tiring awuluta ay kari kilin si doron ala wulu yelo kunduta kabirin ala wulu yelo kunduta asita fotil tan ani lulu konto yelo mamuruna aka tiltanni lulu sita doron fo tiltanni woro wula sita anata na yelo je koten aka munta ko wulu yelo na e bo kumase ala bo nyanda tarla sur kan nyolale na kuntuta ite nyante balo kulale yekar sali yekar sun ko be sidaye yirsiyelo ye kuwol men koye yirsiyelo ye kuwol men haramuyma kato wulu yelo afanangol le haramuyem barsa yelo ye nyun kunto men ketela ni ya konti tili kilin tili fula tili saba tili nani foti tan ni lulu ima yelo je iman fenje ite kana fo konte wulu tale ko ni wato mumo be siri ye nyaka sisalola ye nyaka sisungola ni fata malo be men fula alay katum misilime muso na wuluta na la yelo kuntuta lungo men o lunga nyanta balo kula la sali aisu nin sumo jamano be kere sa yelo la kunto ite lay bo tili ya tewli ya tela tili jolo ite nyama ila wulu yeloje na e til tan ni lurusi isalon ko ila wulu yelo wo lotale totalement wo arrêté tale ti tan ni lulu tambirin kola ni nata yelo sayin kanje isalo ye yeli menje wo manke wulu yelo tide amunta ko wulu yelo le banta ilisi yelo yole je sayin ikana wol fulo kaf nyoma ya konti wulu yelo la karola hani yele fula le nata sila wulu yelo o bantale katu wulu yelo te kuntunola musola til tan ni lulu imaje ko ten ayna sayin kamburika woto bari sayin muso fela wuluta ala wulu yelo kuntuta tili kilin fula saba ay yelo sayin kanje hansa ay wobe konti ka wulu yelo leti ay yelo sayin kanje tili dan tan yelo kuntuta tili dan tan aman til tan ni lulusi ay yelo sayin kanje ko den wo fanan be konti kan wulu yelo leti hansa yin yelo ka kuntolu menike anaka nali menike ni wal temo man tili tan ni lulusi mbabe yate kan wulu yelo leti sa imbe tarla yate la wulu yelo leti fo ngaje ko wulu lungo anin tili taworo timmata dame mana fo yaje ko tili taworo e timma nin tili taworo timmata yelo ka taratani nala bari yelo la na anin na tema wobu ka tili tan ni lulusi wo bebe yate la wulu yelo la kontole la nabukati tanni lulusi abebe yatela wulu yelo la kontole la foti taworo yesi nintil taworo sita
sai mbalo nako wulu yelo wala konto wo bantale wulu yelo la maximum tilta woro let nin tilta woro sita doron wo e jela ma fona ne yelo je mbalo nako wo mu yilsi yelo leti wala kura yelo walatinna akoye ko fa in kana bainahuma khamsa athara yawman yele fulolu tema nin tiltan ni lulu tarta je fa aksara walla men siyata tiltan ani luluti kana asaniyan kon yel fulan jangoni wakata haidan yilsi yelo leti wa illa nadun ni wodunte naman tilitan ani lulusi damma iba kafula ila al-awwal folole kan kana akita min tamamin nifas ila wulu yelo la timmandir langol leti kon say tilolu tema mana yelol tema na kuntuta sayin kam murtane kan men dun tay tema na dasata tiltan ni lula ibebe kafla nyomale yayate ko nyimbe mu wulu yelo la tilol leti fojan nin tilta woro yesi alaman sula faham nyani mala badi ngolo hansayin mutinul aqdari laqdari la walada nyina mu wulu yelo la kitolti sinadun walada koten kono ako fasilun fatan fansi munyinti fi awkati abe kumala wato la fatan fansole la al waqtul muqtar watu sukandiringo lili zuhuri salifanaye min jawali samsi kabirin tilo si mila wala mukabirin tilo si jenke sango si soto ila akhiril iqamati fokata lo la bangla wal muqtar watu sukandiringo lili asiri lansaroye min ikamati kaboloto ila al asfirari fokata tilola wule wule ngoto waduriyuhuma salifana anin lansaro itel saliwatu fulol la watu mantora ringo itel fulol la watu mantora ringo ila kurubi fokata tilola boyola amunta jam faham nya dole be jande salfana ala watolu kaba kuyata ni la fita salfana ala watolon na atay watu sukandiri ngole soto salfana ala watu sukandiri ngo tilikunde won ni lota nin tilo be sango tema nin tilo tambita jela doron mosi salfana salino tilo na be sango tema na tambita doron mosi salfana salino aka foye wole lako min azawal kabirin tilo si mila domandin doron kabo sango tema wote mbo silang salfana ala wato akuma seta ala watu jong ala watu sukandiri kon niaje ay wato lu fo farla ay nolem nyinti de moye sal wato long fahiya farda ayn ala kulli mukallafin momo mukallafo leti mo baliku yari wala muiteti salo farla yate male ella man taraitela sondo mobe futarine itenyanta sali wato lonna de la yajuju li insani dukulu fi salati atedala hadamadi wa yedun salo kono hatta fo yata haqqaka dukulu waqtiha salo la wato yeside woto nyinin kardalu nyinin karo jabo felede abu kada moye yesali wato man side wa min surutu sihatu salati salo la saho saratole munyinti dukulul waqti wato ye dum nyine mo majhabuti ba nanolu bela bankewti ni tata al faqih al madahib al arba ibe kito tarlating woto wato ye watu sukandiri ngole soto ni wasita salo ikra keno namansi ibuka salno woto sal wato ay wato soto men ikara fa ay waqtul ada sal wato nyin ibadi kan ne ibasal kan awato lela ni be salo sal kan awato la ibuka sal fonin awato yesi akamunta ko salo e point fula soto waqtul ada wa waqtul qada salo e wato soto ibasal kan awato la anin jurjo wato bar salinyo saba wato man tar sadiyan kito kono woto fonga jam fahamu ko ndebe da kan do ko wala sal wato man si minti tan saba fon sa salno hani
ita salnola ndebe ta kan do ko la salwato man si nimbe do ko la mbuka salno sayin ninte beta la salwato katara dasari minti tannani fonsa salno ban hani ita salnola mbeta kan do kudu dale to salwato be dasarin minti muwan fonsa salnole ban hani ita salnola ntela kumate de wa min surutu sihhatu salati dukulul waqti ni be salla ila salo ya foko sal sahayari ngole ikarlo le wato esi salo ka sali awato wo kito be sariyan kitabol kono sali julo naye muta yajo wo kito be sariyan kitabol kono bannin sal wato man si ka sali woni football o be killing ibuka meni jo abuko le eta tere ngoto e balongo ke bar jote yeje jote yeje woto funga salola watol korosi ngalo sai waqtul ada ibeje mana ibadi kan awatola waqtul ikhtiyar beje ibasal ka watola memu watu sukandiri ngolati mana ye wato men kanu kasali o wato wala mu watu jonti wala mu watu kum foloti kabirin tilo si mila fokata mo nalota aya nini wo konti kata simfa nani fo simfa say ñillem waatu sukandiroti waato ɗo ɓe je ikara fa e waktu durura mune mo waktu dururati wala mo waatu mantorari ngo min je kay niya sali ala kela salo mutale abu ke yankankata de bari aka munta ko alam futa bar butu itankata yankankatoma niya sali janni waato ɓe tambila woto wal ikhtiyar waatu sukandiriŋo kono waktul fadila ani waatu fisamante yaariŋo kono mune mu waatu fisamante yaariŋo ti wala mu waato folo folo na siita yo waato do be je e kara fa e waktu tawtha wala mu waatu yiriwaariŋo ti sayin sali waatuwol be ibe kilin kilin nayi ñin soto ako ye wole la ko salifana ala waatu sukandiriŋo waato men niya sali je wala fisamante yaata wolem ñinti salfana ala waatu folo folo min jawali thams kabirin tilo si mira ila akhiril kamat ha amunta ko salfana ala waato ka commencé nin tilo jenketa sango si soto doron salfana ala waatu folo sita fokata ila lo labangola wolem nimmo anini otata faye akunya kilinsi doli ya konti simfa nani ñinam salfana la waatu sukandiri wonde sa en kabo je fokata mo nalota mo nini o aya kunya fulasi sa nini sita doron ibaje la ko ha sa en salfana ala waatu labaŋo meŋ mo ala waatu sukandiriŋolu ti lansaro la waatu folo dunta bari salfana ala waatu mantorariŋo woni lansaro ala waatu mantorariŋolu wolu be kafuño momu tilo la boyo le ti salfana la waato yiriwata le de ate la waato tata le fani lansaro la waato dunta ñoo kono a kotote ñiŋ ti mo ye kari ña kasi salfana la waato waato i ka ani lansaro sal waato kilin ibe kari wakilla ya sala ala waatu sukandiriŋo ala waatu fisamanteŋo bari sayin lansaro nin salfana la waatu mantorariŋo wolem nin tilo wule wulenta kabirin tilo si wule wulen niŋ ye sali je ite yankankata la lansaro salo la bari nin tilo boyita doroŋ niŋ ye sali wo kono a maŋ ke lojuru kanti saa ye dunta yankankato kono bari tilo be wule wulen kaŋ niŋ ye lansaro sali buke yankankata ate nin salfana ila waatu mantorariŋo wolem tilo la wule wuleŋo ti fo kata ila kurubi thams nin tilo boyita doroŋ saa ye dunta nambaro kono niŋ a ye tara ite la dukundiro a maŋ ke lojuru kanti a keta nidiya le kanti woto aka munta salfana mbata la kabirin tilo si jenke fo mo nini o ayeta ayeke koye ñokomo ɓe ñaamen
ولم سلفنا لا واتو سكندين ودانتا دامنتي آخر الإقامة نيلو تا إنيني ونيا نيه نيني وجوبه إنيني ودانتا دامن نمولو تا ينيني وجوبه دانتا دامن ويلوسي ñinam salfana la watu sukandiri ngo dandulate ni la fita kontila ibe sin otala ya konti sin fa say anabe kanyanna ni la fita kontila sin fa say ibole tala anabe kanyanna parce que hadama di ni lota ila nyim bultin so nyi ni ajube e bultin so e karajube ni atembendi kungo fe kaboy bultin so nungoluto kanay non konto asid la sabale betar la moto momo ni eblote mbendi ko fe ni ajinda be na di lay tewoya ni ajindi itewe duma domanding ni ata non kon laaje yala ndabe ta ben nay sinte tewol fe ya sinjambo dafato fe lo nadol ko abe kanyandi mo asidu la worolema doli asuma wonyale nyin kamma walla sumandiri nyato hadama dingo bulutin so mola nyin non kon ka boy bulu nungol to kanay non kon to abe kanyanding idafato alod la fula kontolema doli asuma wonyal doli asuma wonyal ilod la ilo idafato sinya fula woto dol ko si woro dol ko si say bar en tout cas no complicata nite lota ilo ni men kanyanta ibe nini o suman na fano e kanyam nite mu metar fula letite mo ni we metar fula si doron woto e salon ko salfana ala watu sukandiri mo banta lansaro ala watu folo kumaseta ngamira wole fahamo be tariyala nite mo imu metar fula leti ni lota tilo koto ye nini o suman ni we metar fula si doron lansaro la watu folo sita dol kara suma nyinna ni lota tilo koto ye tili jiyo la jube inya benta tilo ma doron lansaro la watu folo sita gini be musumandiri nya leti montrol ning erol mantara kerin tembe men mol kay tinti menala bi tilon ka erol le mutadron nga sumangala ako wal muqtar watu sukandiri ngolil makri bi fitiro ye qadra ma fengola yeralem tusalli fihin isi mensali bada surutiha ila dungo kola wal muqtaru watu sukandiringo lili esai safoye mimma kibu safaki wule ngo men katara tilola boy dulato wo wule ngo no nukunta ila sulsul layli fokata suto niyata la sidula sabati asidula sabanjango al awwali folo waduriyuhuma ifulola watu mantora ringo fitiro anin safola watu mantora ringo wakakuma se kabo suto asidla sabanjam foloto ila tulu il fajri fojannin fajro be bola kon subala watu mantora fitiro nin safola watu mantora ringo akada watu jon ila tulu il fajr fajro la bo nin fajro bota doron fitiro la watu mantora ringo banta safo la watu mantora ringo banta wal muqtaru watu sukandiringo li subhi subaye min al fajri kabo fajiro la nim fajri sadiku sita doron ila isfirari al ala fokata wule la bangola fokata wule ngola membe ko tarin wolem nin tilobe na bola nim fajirobe bola wule o men ka funti tilola bo alum yero wule o men ka funti anoro men ka funti ka fen wule o men ka aka funti ay tara wankaring tilibo ma fanna sango balola te ikara fole la al isfira waduriyuhuma akoy fulola watu mantora ringu waduriyuhum fajirola watu mantora ringu subala watu mantora ringu ila tulu isamsi fotilo ya kungo funtindi nintilo ya kungo funtindi doron isalon fajiro ye danne subasalo ye danne tilo la kungo funtindo ko la sayimbota saliwato kono le memmu subala saliwato ti munetuta koma julujo sayim futata julujo kitoma imaje isila moyde
kitabo be kuma kam bunda kabira dun ta salo bunda kono ay watu sukandiri ngol fo ay watu mantoradi ngol fo a adanta jele sai ngabe na dun namune kono julu jo wato bannin sal wato man si ka sali fiku kitabul manati annabiyo mola hadisul manati sallallahu alaihi wasallam akoye wal qada'u banni be julole jola sal wato julole ye muta iman subale sali fotilo bota wallahi man salfana la sali fo salfana la watu sukandiri o tambita wallahi man lansaro le sali fotilo boyta wallahi man fitro le sali fo suwo kuuta wule o memmu froncheroti fitiro nin safote ma o be tambita walla safole la wato be tambita fo suto sulusuwo folo tambita fulanjango tambita fokata sabanjango la fanan tambita masala sayin itila kido dun tamune kono julujo wal kada ujuludo dun fi jami'i ma fengo mume beto wara jalika membe wol kola isate keno ha wal qada'u julujo fi jami'i ma wara dhalika membe wol be kola bayna al munsafi al awqat al ikhtiyar mana kitabo de dala ay watu sukandiri wonati ani ay watu sukandiri wonati ani watu mantoradi ngo salwatu ye salwatu lulol kon bar wal qada'u julujo fi jami'i ma fengol mume beto wara jalika membol kono yasra bi an yaqa as-salatu fi kullu min waqtayn aka munta ko julujo isiwo keno ni watolu fulo be kon wala koto mo wal qada'u julujo fi jami'i ma fengol mume beto wara jalika membe wo kola isi julo jono jeto aketa watu sukandiri ngole kono ti bang isi julo jono jeto aketa watu mantoradi ngole kono bang isi julo jono jeto ha watu isi sal julo jono jeto waman mu'min akara as-salata na salo dukundi hatta karaja waqtuha fo salo wato tambita fa alayhin jambun junubo bati marima ajimun memmu junubi bati woto o mo fondin keri wala jaboti kunum fondin keri wala nyinin karoke nimmo men salfana dukundi walla lansaro aya dukundi fofanan ika junubol soto bang jabo men bala wolem ko ha ika junubol soto ne salwato dundi ya dukundi ya tardendi farla salol kono fala wato tambita ika junubol soto ni ya dukundi ima sali juna bari ya sali watu lala wato man tambi ibuka junu bosoto obe poem fulaleto ni ya salala watu folo wala diata alay wala barajo warata ni ya salala watu tema kundanko wo mune moleti ni ya salala watu laballa bango alabuke yankankata banna tambita ima sali tawo kamma wotembo ika junu bosoto me warata illa fonin ayatara an yakuna itimari la salwato dukundo aketa nasiyan nyinoleti bimana ingina ta salwato lale wotembo silan junubinin siti makatarema aw naiman walla itebe sino kanne ite timari me tawde be sino kanne salwato sita tambita ime fankala mutai be sinoring wotembo silan junubinin siti mantarema katon kila manto nabe sino kan kuwa men nata ya tara sino kono ala buka junubi safiaye je ha nyino anin sino wo mukulete ala buka jong mutawla woto alay salwatolu ay watol lekela ay mol yamara ako ngaw watolu tanka puru nga salwato ke watol la men diata ala taala ni wo watolu ay tara itemo ibe kende yarin ibe fankala mutarin inyanta sallawo watol le kon banni taw ima salwo watol kono fo watol tanka tambita ika junubo soto junubo me warata dolu fangol tata foy ko niya sali woto naketa tawole kanti ila salo nyinte nafa sotla bari dum isa sali ha wasalatul nafilat nafil salo wasala wala tusalla ita salila nafilatan nafilola madunga audio dan jang akana jang